Lungin vangam ka ngaito le, leiset himna thu jou te chu, nuisiu seva um ka gamu. Akipana la onem chu, nitin ol pe ka nei thei poi. Olun tal ka ngalal nge je. Nei hin ve tan van Lal Pakai, lungset um le halou ka hi. Chonset in thi ka vi nei he. Na gam hung lhun ding nom jong leng, thina le lungjinna te hin, nitin in ei bom e. Kei ngaito a lung thei hilou, ti hi nei hin hesa jal in, lungdon in ei sunkhum ji ta. Tun kal ka nga lel jal ahi, Pakai na gam theng nom em chu, ngaijing ta lang ka sa ji ta. Nei hin ve tan van Lal Pakai, lungset um le halou ka hi. Chonset in thi ka vi nei he. Na gam hung lhun ding nom jong leng, thina le lungjinna te hin, nitin in ei bom e. Ima jouse ka ngaito le, ka genthei je ka kihet in, ka khosot na ding bep in. Ka petcha pang banga nuina, leiset a hin ka mu jou poi. Ngailou thei chu ka hi tapoi. Nei hin ve tan van Lal Pakai, lungset um le halou ka hi. Chonset in thi ka vi nei he. Na gam hung lhun ding nom jong leng, thina le lungjinna te hin, nitin in ei bom e. Ka petnau bang in nui ponge, Pakai nei hung pui masang se, ka lungdonna hi bei ponte. Ka khankho a kikhel ma hin, van gam lhun ka ngalel jong leng, Pakai hung lhung thei sang ponge. Nei hin ve tan van Lal Pakai, lungset um le halou ka hi. Chonset in thi ka vi nei he. Na gam hung lhun ding nom jong leng, thina le lungjinna te hin, nitin in ei bom e. Leiset gimmun jenga jong hin, Pakai nangin nei umpi le, ilouva ka lungdon ding ham. Nei umpi ti ka het phat le, ka petnau bang in nui ingting, leiset gimna hi mil tange. Nei hin ve tan van Lal Pakai, lungset um le Chonset in thi khauvin eihe. Na gam hung lhun ding nom jongleng, thina le lungzinna te hin nitin in eibom e. Pi Late Nemjalam Haokip, 84, lungdamsa lhahdohna le vuina kin gon. Athi ni 31st 5 2023, Wednesday. Tuni hin akivui ni jong tuni mama. Aphat nei le pung 5 makhai a ipet diu ahin, pung 5 makhai chu ahung lhung tan, kin thempu Reverend Seijalam Haokip, Area Pastor KHPA. I program hung simdong kating, Conductor Upa Letkhao, Member Church Committee, phat pettaona Upa Ngamhao, Chairman MAD. Pute phat, Pu Neihlen Haokip, Phai Galmol, Pi Galmol. Insung mite phat, Pa Hemmang, Mongken Haosapu, AWC te phat, Houbung te phat, Upa Khaimang Haokip, Houbung Chairman. Imun a kon lhahdohna, Upa Khupsei Singson, Secretary Sunday School Board. Tan lama kivuina kin, kin thempu. Cross pu ding Upa Khupsei Singson, Reception, Houbung Tohvai. Houbung Tohvai homna hin, receptionist ahi Pa T Kaiminlun, Member Church Committee, Pa Seiminlal, Member MAD, Pa Lethenlal, Member MAD. Jan lenkhomna. Jan lhamonna lenkhom. Tujan mama hi ibol pai kit diu ahi tah jeh chun, lamkai ding Church Committee hung hintin, conductor ahile Pa T Jamkholun, Member Church Committee, phat pettaona Nu L Boinu, Vice Chairperson, EWD, chadon taona Upa Ngamhao, Chairman MAD, lhamonna thusei Evangelist Thenmang, Member Church Committee, phat kha taona Upa Khaimang, Houbung Chairman, Program Committee, Kesabung ECA Church. Hichu tujan phat hi ikimanchahna diu ahin. Pi Nemlam hi Pu Late Heljaneh le Pi Late Ngaijaha chate lah a tapen ahi. Chule apenpi Lion, anaopa Pu Late Dolin toh ana kilhon e. Ama hi Chalmate chanu ahin, kum 1939 in Khuila Vangkhoa ana pengin ahi. Chule Pu Late Paokhothang, Mongken Haosapu toh nai 1963 in ahung kicheng lhon in ahi. 1979 in Pathen ahin hou lhon in, Doibom ima jouse Goa min aumin, Pathen dihtah ahin nei lhon tai. Pi Nemlam hi ahat laiyin thilto doh tampi nei jongle mi seiphat chang theilou. Taona gunchu chu nute taona gelkhoh jing khat ahi. Achate ho, D Henkhomang, husband of Nemtinlhing, D Letkhao, husband of Neikhochong, Late Ningkhonei, ama hi aneo laiyin Sensi nanin ana thitai. Henkhosat, husband of Lamneichin, Late Lhaikhoi, ama jong aneo laiyin ana thitai. Thangsei, husband of Nenglhing, Lhaineichong, wife of Lunkholal, chief of M Kuki village, Majuron Kuki. Amin lou ho. Lamkhoi, daughter of Jangsei, Lamthenkim, daughter of D Henkhomang, Lamneiva, daughter of Thongle Kipgen, Lamchoihoi, husband of Janglal, Deborah, Lamhoithem, daughter of Henkhosat, Lamnunhoi, daughter of D Letkhohao. Resource insung mite a kon ahin, hichu inu, ahinkho thusim lah chom ahi toh kilhonin. Tuin, i program u ana lut nom tin, phat pat Taona Upa Ngamhao, Chairman MA Board, ikou tauvin ahi. Khomite ho le, houbung mite le, kagamsung u lungdon khoisatna laitah dinmun a kadin lai uvin, kagelnauva panglou hijongle, kapiu, kanuvin, alhin hinkho, nangman natipeh ni, alhin tah toh kilhona, nangin pha nasah nalah roh, ana hitah jeh in thina atoh tan. Hichea hin Pathen boi lheh jong uleng, nangma thutep dungjuiya, leiset chu leiset a kile ding nati bangin tuhin, alou hi phat chomcha, hilai insunga kahin opkhom uvin. Hiche program kin gon, phat chomcha kakilamkai ding ho kaphat ho. Nangin kapat nauva, pat a kachai tokah uva, nalhagao a neiumpi uva. Akimangcha ding jouse le, asei ding asa ding jouse nadinpi a. Kaphat u hi kitup tah a, nangin neimanchah u diuvin nakhut a kanvopsah nahi. Loupina te, thangvahna te, nangma nachan a, nachate tohgon hi namin loupina dinga kachai theina diuvin, nalhagao in neiumpi tauvin tin, napanpina ngaicha a, eihuhhing uva thisan a eilhatdoh u ka Pakai deitah Jesu mina kathum ahi. Amen. Masan, damna phat pha eipeh uva, i Pau Pathen thangvahna eipeh uvin ahi. Tua, kon dengin program a, Pu Nehlin kiti chu, ka paneo ahin. Ama hi tahsa dam theilou jeh ti ding ham khat hin. Chomkhat adinna jongle kithing jing ahin. Hijongle, mi lah a boihoi kha ding ham tia chu, achate kijongle, kei chu in dinsah ahi ti chu aseidoh in tin. Chule, hichea kani in apenpi pasal khat chu Pu Doulen ahipon, Pu Doulun joh ahi, ti chu jong kaga seidoh in tin chule. Apenna lhon chu, Phoila ahipon. Phoilen, na, Phoilen ahin tuhin, S Nabil akiti e. Kimkhat lou in Tuivijang ati na, chulai Phoilen joh ahi. Tunia, kei jong taona program a kache le, in kaga lhun chat bu kaga neh le, Palen hin, heni ahi ti tai, kha ti tai ti. Kagel a kahile, adam lai phat ti ding ham khat chun, khat le jong chu kana ve behseh pon, kei chun hiti lom a, thina khop hel a teh le na ding jong chun kagel nai pon. Tulha sung mama ahin, Palen hin, napa toh chun khatvei beh, nani gave u nge tin ahin seiyin. Ahinla kapa jong hi S Nabil a um ahi jeh hin, gal atol jeh hin hung doh o, hilang a hung kitheh doh in kati le, hilang jong apoimo e, atin. Adamlou phat hin ahung kit in. Ahile, chuni khal khal chun ahin sei ni chun, in lang akile ni ding tah toh akitoh jeh hin, Palen holoi hi, phabep khat ti kache u hinauvin tin. Ahinla, kaga seilona chu, kapute ho hi, pasal li ahiuvin. Hiva in penpi ho hi, numei jong hi tamtah jong ana nei nauvin tin. Ahinla, atute ho ti ding ham ason lang ho hin tamtah hi ana um jongle kamu man pouvin. Hiche tunia eimu lemsan nu kani hin, ama bou hi aneo lang ho hin kana mu phah bep u ahi, ti thu kaga seidoh nom in ahi. Chule tuni hin, chulai khotol, haosa ho ahin, chule houbung mite ho ahin, khosung mite ho hin, nangaisang uvin, nangailu uvin, tulai vannoi leiset thusoh, ahilouleh igam dinmun ivetna le, hitia ga kiup ding jong hi akilom behseh tapon. Uicha pai a kipai lom ding jong chu akilom kit pon. Boihoi tah khat ahi. Hijongle, hahsa lheh jongle, kilom mo hiu hu jongle, thi dan kilom tah, kani chungchang thudol a pan neilahpeh jiuvin. Kan min phah jouse chunga Pakai min in kipa thu kan phong in ahi. Hiche dan a chu hung kiding hamham ahi. Ka Palen ti talouva jong, hichea amopo ding chet, in charge ding pa jong hi tutua hi, Jampi a hi a vai kona, thingphung nei ka thei poi, polna ka thei poi, phone ka bol le, phone in bol hih uvin, ka boi lai tau hi, ti ahi. Hitabang dinmun ahi jeh chun, tuni hin, anuija ho in, na pute ho ka um uve, tia ka hung din u hi, ka bol thei pen u le, ijakai gom som a chu, ka tahlang u hi. Tin, chule, gamsung dinmun kitup lou jeh hin, kikhom tona jong ahi thei. Tuivijang langa ho hin, Nabil Kholui langa ho ahin, Nabil Kholui lang vang vang hi, network jong um kit lou ahi. Hijeh chun la thai le hung kikhe ton tin, phat jong hung nom in tin, ole kang in, pu le tu khankho, hana ipi jong le, bol ding hanang, toh ding hanang, tham ding jong le, ijakai chu, tulai thusoh, thuthang, akilom mo behseh jeh hin, tamtah sei da ving ka ting, tamtah jong bol da ving ka ting, damsel a, kani alungdamsa, kilom tah a i koidoh u hi Pathen malsom i chan nau vin gel u hite ti ka ga seidoh nom e. Chule insunga kiti mai le tute ho hin ti tang ka ting, ka u te ho ngan chan hi jong le. Insunga tehse um kiti hi. Tehse a teh thi chan gei hung khosa doh, hung umdoh thei kiti hi. Pathen malsomna hiche insung chu achang e ti hi aphotchetna ahi. Ajeh chu Pathen malsomna chang lou chu, teh thi chan gei hi tu khang ho hi i vetna le khangdong chacha thing ana kihi tan. Hiche insung jong hi Pathen phattheibohna chan nau kani chunga imudoh in aumin. Amasa in, thinglhang lang kachen lai jouvin, na inkouvin, nahung uvin, pute ho jouse koma nao kipui nahung bol uvin. Tunin thi thu kajah chun hiche chu kageldoh in. Ahinla, ithi chu ikipana thu ahipon, teh thi chan geiya i um theina chu, nungsang te ho le pute ho phattheiboh ichan nau ahi ti seidohna kaga sei hinte. Hijeh chun, insunga tehse aum hi phattheiboh kichang ahi. Ichanna chunga hi, chanu chapa jong kiminphatna um behseh lou, mou jong minphatna jong um behseh lou ahi. Ajeh chu phat jousea tehse khat chu kijan jou jai lou ahi. Insung kinahna jong apengdoh thei jin, ahilouleh kitomona jong pengdoh thei. Hijongle, hiche jouse umlou hela, kaninu, nanu, nahin limbol uva, agentheina hahsatna lengvaina ho jouse uva, nan tilkhou uva, tunia, ateh thi chan geiya nan sindoh ho hi, kapachat in, napute uvin, tute ho chunga kipa thu kahin phong uvin ahi. Hijeh chun tuni tamtah seileng, sei ding chu tamtah um ahi. Hinla, hiche chu ole kanga, u le tu hin nadol a, insunga lima nomin, khankho chu ana sut tau hite uvin phat jong aboi tan, nilhum kon jong ahi tah jeh in, kahoulimna hichan chu hung hitan ti kakipah e. Nga ho ten insung mite phat hin, amasapen in mi upa Pa Henmang Haokip, ama phat napeu te. Ka insunga thina lunggimna katona chung uva ahung kalson u le nao ingailu ho le, ahilou vale le, u le pa te ho, gol le pai te ho, sopi u le nao ho, ahung khom ho jouse chunga Pakai minin achung cheh uva kipa thu kaphong in ahi. Mi tamtah ilungdon diuvin katahsan in, iti hija Mongken, Haosapi a laitah hi, achaten akoi ham, neiti diuvin katahsan in, ahethem lou ho in tamtah isei diuvin katahsan in, ahinai, sei dinga lom khat jong kahiuvin, hijongle, khatvei, nasatah a hung dammo chun kana dongin. Kana dohna a chun, naote ni jong adongin, henu khu kihoupi in, ama hi, itobang dinmun a jong thei tapon, ati kadongin le henu, in langa, iyam ichai a iche diu hi, kati le, anu khu, hoilai a kivui jongle, boi ikhu hi, ati. Ahinai hijongle, khulanga hin ipi jongle kapa koma nalupsah kate, kati ahin. Kajol la, kanaote ni jong ajo, athat jolou, kei jong kathat jolou ahin. Adam lai hin kon achate ho hin kei jong kanu thu hi kanil pouvin. Athi nung jeh a ga, achi ga palkeh jong chu kanom deh pouvin. Ajeh chu ka nao toh kihou, ka lunggel khat hung um in tuni chu kipui jeng da ham, ti ka lunggel ka nao toh kihou le. Ka naovin ipi jong le henu nasei chu, ipi jong le he u nang thu thu ahi ti le. Henu sei jong chu ahi nan tin, pan a ipi jong le. Hiche lai mun a, Laisalvung hi jong chu ka khun ka ngaito in, Mongken tabang a i ngaito David ahung khom a jousen. Pakai mina kan kit nom na hi ve. Chu Salvung hi, kei jong ka neo lai a, lekha kan simna pat khat jong na hi in. Mi tamtah in, akilom lou tabang a gel jong le, tulai gal lai, tulai hesoh kei uvin, mei ka bana ding hi jeh uva chu. Adam lai chun, ani kipoh hen lang kholai chun le pha ding ahin. Thi nunga kipoh lele jong hi, adih behseh pon. Haosa te hina vang chu mi tamtah oimo ding ka tahsan in, nanu lai a na koi tong tamtah sei in tin, hijong le keiho insung mi ho, naote ho toh kihoutoh chan a, ama nop tah tah hen khuti tah le, vai ti ding tante ti chu ka reason va, chulai a um hi, toh kilhon in, chulai khu in sapdoh. Ka u Lungcha haosapu ahin, Asemang pachong ho ahiuvin, Village Authority ho chunga jong, hitabanga ka nu vuina dinga, nikho le phat pha ahilou vale, neiphalpina chung uva. Hichea ka u Lungcha a pat na Asemang pachong le achung uva kipa thu ka phong in, ani channa a, hitoh kilhon a, Houbung Church Committee, Houbung mite ho, chule khangdong ho, khanglai ho ahiuvin, achung cheh uva jong, Pakai min kipa thu ka phong in, hichan geiya ka nu chungchanga nikhat lunggim uva, langkhat a gel a kiphat lam um kasa in, ka jah jong achakom in, mi ma jong ka ve ngam behseh pon hijongle, jum le hel a, hitia hi nei lhana ho ka gel lai a le, cheno, Pathen het jeh u le, Pathen a na kitah jeh uva hichan geiya hi nei bol u ti ka mu jeh uvin, avel vel in achung uva kipa thu ka phong in ahi. Seitah ma bangin, chule, ka nu hi adam lai in, chate ho hi, khatvei jong, langkhat a iti hin, ama hi athu jong ka nil behseh pouvin, ama thu thu a kai diuvin aumin, ka pa chu mi pha ahin, iti ding mana hin, aman jong chan ding hin, ka naote ho, kei a pat na, ka naote ho chan thei lim ban lim Jesu chunga, tunin in si tauvin, ka ga gel lai a le, ka nu chunga hin, ka chan geiya, ei sindohna chung uva, mi phai jong leng, mi anga ding thei le, ama ding thei a kum ho ka ngaito a le, achunga ka kipana sangtah, alungdam tah chu ka seiyin, hitoh kilhon in ka naote ni, koma hi, ama hi um nom ahi. Jale muna i umsah jong la nom lou. Mong kelang ti jong la hahsa sa ta. Hung hadam mo pat chun, ka naote ni toh um in katin, ipi la hung kom ji nange ati toh kilhon in. Che ka naote nin, ya, kei ga vetkol ding ho jouse chunga, amanin avetkol hon a. Ajun a alhim hon a, asun ajan a aboipi hon a. Chule ka nao Sochong in, ka lah lah le, hitia le ka chate hon aga vet jiuva, ka jite hon aga vet jiuva, hitia ji chu ahin. Hia chu adehsetna tlai a, ka naote ni chunga jong, keima a upa hina jong achunga kipa thu ka phong in, lakha a tuni nikho hin, chulai ka naopa in jong kei in ahin, hia chu, kei in ahi a chu, tuna chulai mun a hoilai jong le, langa ka umna toh kilhon ahi. Hiche hi kibol ahi ti toh nei hetthempi uvin tia ka seidoh nom ahin. Noah chunga kipa thu sei jong tamtah ka sei ding ahin. Sei dinga kilom ho jong hi tamtah ka nei ahivang la. Phat le nikho ka bana, mei ka bana ding kan chang le. Hijeh a, ima hi ka seisot nom poi, ipi jong le, ka seilou ho jouse jong chu, asei tin nei lahpeh uvin lang, che ka seina bana ipi jong le, ken kipa thu neo khat bou ka sei ahin, mipa dol a ka naovin jong, asei nom a le, conduct nei hetthempi uvin lang, chomcha asei nom a jong le, ka nao phat in teng katin, ken jong chung cheh uva, nei boipi nau le, nei khohsahna ho chunga, nei ngailutna ho chunga, Pathen in insung cheh u le, hiche le khosung le vengsung ho, Pathen in ajat ajat jan phatthei boh tahen ti chu, kei phatchaina hin tin, ka naovin asei nom a le, phat in teng kate. Kitabang. Phat le, i gamsung u boi lai tah a, sah le lhang a u le nao ahin, tu le cha ahin, pi le pu te ho ahin. Kimkei a, ka nu umlouna chunga, koimacha hung lou umlou a, kimsel a i che khom pau hi, ka vet le koimacha ahung dingdol, ahung lou hi ka mu poi, ka kipah lheh jengin, i gam u aboi in, i gamsung u aboi tan, haosa ho thusei dungjuiyin, vaipohna dungjuiyin, anikho mama a vuidohna program nei ding ahin tiu chun, i thei tave le, ti hi lunggel kinei in, ahivang akisei ngam poi, i gam le i gam dinmun ajil lou ahi mai hi. Kei kasei nom chu atam tapoi, ka nu hi hung um talou ding ahi. Ka gel le. Nidang a, ana um jing jing. A room khat sung lou ding ahitai. Ipi hijongle, kei jong ka lunghel in, u le nao in jong lunghel pi in, hiche jal in jong ka lungmong kit e. Aning a ka nu kijen dan ho, ahilouleh adang dang ho hi sei ding, nang a history ho sei ding hile tampi um. Ahinla chu chu sei tapon ti. Program a, athusim a chun ipi chang abol vanga seiphat chang lou katina chu changkhat ipi tia hiche hi asut tha sese ham ti hi, nalung dong mai thei. Ka nu hi natoh in thilbol jong, thil hiche boldoh tange tia le lal neilou hi. Hiti chun phaidung phaivai a ipui le ji. Hiti chun ama hi Meitei pao them ahi. Kangathei a MDC Pu Samuel Jinu toh hin best friend ahi lhon. Tah chu Meitei a, Moirang Meitei ho hi Nempi, Nempi tia ana hetnau hi phaigam toh thinglhang gam jopmat thei. Min anei lou lou, kana neinau jong hi phaigam chun masa khat anei jeh hin. Mi hi ichan ham khat phah louna kanei. Ka lekha sim lai thusim jong kasei nom in. Adang dang jong kasei nom. Ahinla chu chu sei tapon tin. Ipi hijongle, phat chomcha ding hijongle, u le nao ahung lou umlou a, ka nu ngop thei a nahung nau hi, mi kavetna le akip soh kei, chu jal hin kakipah behseh in kahung din maimai ahin, phat jong atoh tapon, ipi hijongle, Pathen in natoh phat nau, nabol phat nau, nasang cheh uvin, nachung cheh uva Pathen in vang napoh tauhen ti hi ken kadeisahna nahiuve. Achaina a, ka nu kajan u hi insung ka un jong seitan, kapumpi uva kitho uva kajan u hi. Ajeh chu lou le ai a hiti chan hi hing ahi ati hi kasei nom. Adamna ding, athi dehna hi 2006 ahin. Chulai a hi, lai a kivuina ding chan gei jong decision kalah nau 2006 ahi. Chua hin ana kidong in. Lai a itao khompi, itoh khompi, iti jongle nichang a itao khompi ho koma, amaho koma kivui le phabou hita. Kholning jong nagavui uva nadalhah mang kei u atile. Hiche ho chu kijah phat hin, akoi chom hipoi, hilai jong ichenna hin, ikoi hi ti hi decision kana lah nau ahi. Hijeh chun tuni hin phat in tuh hanang hile, jan hapi hi jong hi, tu le cha ho jong adeisah tampi um ding ahi, igam dinmun ajil lou jeh a, haosa upa hon vai ana hom dungjuia ichelhah nau hi kiphapi diu ahi ti hi achaina a kasei hi hin tin, seikhel seival um a le kingaithem u te. Program abana nache pai u tin area te ani, area nu te, area te kati jeng e. Phat ana piu te. Chu kichai chai le houbung te phat hung chai ding ahi. Kolmun area ten jong program chang khat chang ni kaga sei nom in tuni hin. Adeh in hitabang phat hahsa lai tah a inu in eidalhah uvin. Phat koi jouse hi phat ihom tho diu hin, hijongle phat hin sil talou jeh a chu, tun ha iman u, i-ui doh diu ahitai. Ipi hijongle, Kolmun Pastoral Area ten jong hung te ho hi eidalhah uva, eimolrimsan uva le insung mite lhamonna dingin envelope neo khat kahin pe diu hin tin, hichu area mina, nute mina kahin pe diu hin in nei. Enge keiho phat hichan chu hitan. Tun houbung te jou le nute taokhom ho chu, khosunga nute taokhom ho. Tuni kin gon ho hi ingaito nauva ana umlou, ana pang khalou ahi. Ahinla, Pathen thilgon ahi jeh chun tuni chulai muna ivop man ivop kha tauve. Ipi jongle, Pathen in ichung uva vai ahomna pa hi insung miten ipom them uvin, phat cheh nungin jong iki adjust thei uvin ahile, amasapen in houbung ho jouse thakhel in insung mite chunga kipa thu kahin phong in ahi. Hiche hi insung mi le houbung tohgon ahi jeh chun, agelkhoh ahung jouse jong Pathen program hi igelkhoh uve ti akihe in, hichun houbung thakhel in kei jong masa limna chibai kahin bol uve. Hiche tobang thi man ni hi nikhat ni le lhung cheh ding ahin, inu chunga hin atum beh in ken jong seiding tamtah kanei in. Hichu keiho veng khat kahiuvin, kahung lhunpi louva kahet masat pen nute lah khat jong ahi. Hijongle tunin hiche ho chu seidau hitin, insung miten adeh in kajolpa ahin, houpu ahin, upa pu sese ahin, ihetthem diu, igel ding khat jong chu tuni puldou hi nangho chang nahipouve. Houbung in jong akidou in ahi. Houbung sunga nu inom tah khat in eidalhah u kiti chu houbung pumpi kilunghem ahi. Hihin alunghem apuldou hi nangho lele a nakilah uva ahile nadehset ding ahi. Houbung mipi ho jousen jong nangho thoh beh beh ma chu kahin thoh u ahi. Hihin bolthei dang akinei pon, ina seikhom bang uvin, kithehna in tangka 10,000 hung kipe in, program hi hung kitapi uvin. Phat nom hen lang hijongle, nilhah jongle, nilhah ni lang hi lhamonna program chena lai ding bang ahi. Ahinla, aphat hin apui thei talou jeh chun, tuni nilhah phat chu bolthei bolmo umlouva chu, phat chu iman diu ahin. Hiche chan houbung in kahin thohpi nau hi, nangho jong athoh dan, asan dan ihet them uva, imalam hinkho diu kinepna aumin, insunga henpen in eidalhah u hi, du le dan toh jong akituh thou nai, hichun lungmong mong behseh pou te ti chu chomcha houbung lama kona lhamonna le neokhat temna kahin nei hintin, seikhel lam na kingaidam untin, seiphat chan Pathen phattheiboh tan, kakipah e. Inu vin eidalhah nau toh kilhon in, ama jong hi adam laiya, taona hi phone tho tah le, ajo chana pan ana la jing ahin, chutoh kilhon chun insunga dingin, atute, amoute ahilouleh insung mite a dinga hi maicham phone tho tah a sem jing minu khat ahi ti chu kahin phondoh hintin. Chutoh kilhon chun keiho taokhom sunga hin, Kakilolnau khat chu ahile, Tangkhom sunga hi athi amang i um teng uleh, Saipi khu pon khat na hi, kingailut vetsahna hi pon kikhu te ti hi, keihon kakilolnau, kathulhuhnau ahi toh kilhonin, tuni hin khosunga nute Tangkhom hon, kanu, kaloinu ngailutna in pon khat hin khu vin kati, hichu keiho phat chaina tante. Ala doh ding pa Upa Khupsei kan kou tan e, achaichan hin bol ding e. Gal le tol masanga ding hiuvin, hijeng jongle Pathen in mithi te ho jong kivui thei ding le kilhadoh thei dingin phat pha eipeuvin, amasan Pau Pathen min thangvahna kahin pe ahi. Thil umdan ho, i khochen dan, i khosung, i gamsung uva boina umdan ho jouse i hetauve. Hicheho chu seitapou tin, i phat ho akinoh lam ahitah jeh chun lhadohna lampang hi ina bolpai jeng diu hintin. Hiche masang chun Bible chang mun khat hung sim inge kating, chuteng le lhadohna thusap ina nei diu hile phante. Thuphon bung 14 chang 13 na. Chuin vana aw ahung gingin, sunin, tukal a Pakai a thi ho chengse chu anunnom ahiuve. Ahi, amaho chu athuhgim ma kona cholnga ding ahiuvin, anatoh chengun anung u ajui ahijeh chun, tin Lhagaovin asei, ati kajat ahi. Pathen in athu isimnau phatthei boh peh hen lang. Lhadohna thusap hin nei inge kating, kahin nei jou tengle mipi ho jousen jong ilhahnau, inu ilhadoh nauva, hiche lam cheh tohna ana nei jitin, hiche jou tengle keiman taona hin nei inge kating, taona kahin nei jou tengle, kin thempu, ahiloule upa ho, houlhacha ho, masan tin, amaho nunga thilong in juiyin tin, thilong nunga mipi ho ikijot diu hintin, lhanmuna thivuina inei chai tengule, ache thei thei ina ikisuhkhom kit uva hiche lai muna, hiche lai chu phat chaina khat taona inei diu hile phantin, hichan chu iga kihetsah thei uva kahin phondoh hintin, tuhin lhadohna thusap hin nei inge kati. Tuni hin isopinu, Nu Nemjalam, tahsa thina jeh in ngai lheh jongleu hen, hichen sunga hi a-u thanga um thei ahitalou jeh in, Pathen thutep bangin lhana vui dingin, hiche insunga konin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kalhadoh tan ahi. Tuhin, mipi ho jousen jong, inu ilhadoh nau diuvin ikhut jeh lam cheh uva dom hite. Taona hin nei inge kati, tao hite. O ka Pathen u, hingjing vana um ka Pau Pathen. Leiset hi kangaito tengule, Hepa, lungdonna le lunggimna jengin aum jin, hijongle nangman katahsau hi thina le manna toh jeng jongle vang, nangma lungsetna jalin thite ho jong kivuidoh thei dingin kaum nalai uvin, naphattheiboh kachan jal un nakoma kipah thu kasei ahi. Pakai, kanu hi kangai lheh uvin, kamil jou lou diu hin kangaito jiuvin. Hijongle akum mihem tahsa simdolin, kum 80 val jet ahin hi, nangman pha nasah phatna ahinkho nalah jong hitan tin, hiche chun Hepa, keimahon kabol thei u ima umtapon, lhanmuna vuilem dinga tua hi kahin lhahdoh diu ahitai. Hichun Pakai nangin, inmuna kona kahung kipatdoh uva, lhanmun lama jong nangin kin thempu namanchah a, ahingdol tah a, vuilem a, lhana kona jong, Pakai, kavuilem jou tengule damsel a hung kiledoh kit thei dingin, ka inchan ho nahin puilhung kit diuvin jong napanpina kathum u ahi. Pakai, lhadohna kin kaneinau, kabolnau phat sunga hin, mihem hi jal a seikhel bolkhel um le nei ngaidam uvin lang, amavang abolkhah ho nangma min loupina hijo dingin, eihuhhing Pakai Jesu min a kom katao u ahi. Amen. Lungthimna thu jouse chu, nuisat seh a um ka gamu. Akipah nau la o nem chu, nitin ol pe ka nei thei poi. O lhun ta ka nga la nge se. Nei hin ve tan van Lal Pakai, lungset um le halou ka hi, chonset in thi vauvi nei he. Na gam hung lhun ding nom jong leng, thina le lungjinna te hin, nitin in ei bom e. Kei ngaito a lhung thei hilou, ti hi nei hin hetsah jal in, lungdon in ei sunkhum jita. Lhun kal ka nga lel jal ahi, Pakai na gam theng nom em chu, ngaijin talan kasa jita. Nei hin ve tan van Lal Pakai, lungset um le halou ka hi, chonset in thi vauvi nei he. Na gam hung lhun ding nom jong leng, thina le lungjinna te hin, nitin in ei bom e. Ima jouse ka ngaito le, ka genthei jeh ka kihet in, ka kah khosot na ding le pi. Ana, thivuina kin iman sung uva hi, jou teng le keiman Bible chang sima thusapna kanei jou teng le gollhang hon lhan hin vuh uvin tin, lhan ahin vuh chai chai u le, lhan muna program chaina taona iman uva, chuteng le in lama ina kile diu le pha intin. Titi hijongle tunin inu, ipiu, Nu Nemjalam, ama jong Pathen in atepte bangin tahsa kum lhingset in aleiset hinkho ana lha thei in, hiche ho jouse jong Pathen lungset vang ahi ti ihet jal uvin, hichan gei hinpui a, damlai nikho kum 84 chan hinpui pa Pathen amasan thangvahna ipeuvin. Chujongle hitobang phat boi laitah a eiho, Pathen thutep banga tahsa leiset a kile kit dinga Pathen in atep leiset a vuilem thei dinga, chujongle akap alhase hoa dinga jong lungna chimtah a kap a, kivailhah thei a um jal uvin jong avel in Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Bible chang John sut Kipana Thupha chuta simdoh nom in. John bung 11 na chun, Jesun Lazarus akaithouna thudol a konin Jesu thusei hi tunin lhan mun a hin athat ga gel kit leu hen kanom in. John sut Kipana Thupha bung 11 na na veu hite. Bung 11 chang 25 na hin Jesun hitin aseiyin, Keima hi thokitna le hinna kahi. Keima eitahsan a chu thi jongle hing ding ahi. Chule koi hijongle ahinga keima eitahsan a chu iti hijongle thilou ding ahi. Pathen in athu phatthei boh peh u hen lang. Tunin inu ipiu hi adam lai sunga akimanchahna ho, anatoh ho, alhangpi chu in muna houlimna kon nahethei tauvin, ama hin lhagao hinkho a ima boina aneipoi ti jong hi gahet thei in aumin ahile, ama jal in Pathen u thangvah uvin. Hijeh chun Jesun chea hi, keima hi thokitna le hinna kahin, keima eitahsan ho chu thi jongle hing ding ahi ati hi. Tunin tahsa hiche thi tahen lang, lhana vuilim in um tahen lang jongle nikho khat tengle Pakai mithengte puiya hung ni teng chule, hiche lhana kona hi kaithouva um ding ahi ti chu aseina ahi. Hijeh a chu, eiho Christian te itahsan u, ijuilou, ikinepnau chu, tahsa thita jongle lhagao thokitna kineppi ahi tunia hi, Pathen ihou u ahi. Hijeh a chu tunia inu jong hi, thokitna nikho ni teng chule hiche lhana kona hi, lhagao vova kaithouva um ta ding ahi ti chu i Bible in asei dungjuiyin, iga phongdoh ngam in ahi. Hijeh chun Daniel bung 12na lang chu ivet na hile chang 2na a, hiche ni teng chule leivui lah a kijamsa ho jong chu hung thoudoh kit uvin tin, abang chu themmo changa hung thou diu, abang kit ma chu them changa atonsot a asite banga vah jing dinga hung thou kit diu ahi ti. Hiche hin, tunia hiche lhan muna, inu ipiu Nemjalam vuilimna kit a hung ho jouse jong hin, igel diu chu thokitna um tei ding ahin, thokitna nikho ni teng chule kei them changa katho ding ham, themlou changa katho a, atonsot kumkhoa vetset le hesoh genthei tho dinga thou kit kha ding kahi ham ti pa hi, ikingaito diu hi, ikideisah nau khat jong hi ahi. Hijeh chun tunin, hiche inu, ipiu, ngailut tah hi, ama hi Pathen thutep dungjuiyin, Pathen in atahsa le alhagao khenpha ana sah tah jeh in, hiche lhana hin einkoi tauvin, ima jouse bolthei Pathen chun, isopiu Nu Nemjalam lhagao hi la phatsah tan, hijeh chun atahsa hi leiset chunga, leiset chu leiset, vut chu vut soh a, thokitna nikho le thoukit dingin, hiche lhana hin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kavui tan ahi. Tuhin gollhang hon lhan hin vuh uvin lang. Mipi ho iumna mun cheh uva thipbeh in na ngah hitiuvin, ahin vuh chai teng ule, taona phat hin bol diu. Pathen henga taona hin nei inge kate. Eingailu ka Pau Pathen, nalungset neichan uvin. Hitobang vannoi leiset boina, kagamsung u boina, lungjinna kato lai uva jong, tunia hiche kanu ngaitah u Nu Nemjalam, Pakai, nangin atahsa le lhagao nana khen a, atahsa long neidalhah peh u hin, athutep dungjuiya lhana vuilem thei a, in mun kin hihen lang, lhan mun kin hijongle ijakai hin chai thei tah a neikoi jeh un nakoma kipah thu kasei in ahi. Pa hingjing Pathen, tuni hin mihem hina in, nu le pa neidalhah teu le chate, moute, tute a dingin, lunghemna, puldouna in kadim jiuvin, lunghel, lungdong, lunglengvai in kaum jiuvin. Hijongle Pakai, hiche jouse a kona lungmon lhamonna eipe thei u nang ka Pathen u nahi jeh in nang kathangvah kit u nahi. Tunin insung mite jong navan lungmonna, nathilbol theina chu nangin umpi uvin lang, alunghem puldouna hova lungmon lhamonna, nangin vannoi leiset nadalhah ding kona seijuite koma chun, kalungmon kadalhah peh nahiuve, kapeh hi vannoi mi peh bang ahipoi nana tin. Tunin hiche nalungmonna chun hiche insung lunghem puldou te ho hi umpi dingin nakoma kataopeh kit in ahi. Pakai Pathen, tuni hin anu um talou ahin, alumna, touna, chena, vana, mun ong jouse nang na Lhagao Theng in lodim in lang, insung mite namu uva, lunghelpi, kapi, lhisopi hilouva, hiche apiu anu umna mun jouse mu teng uleh, nang Pathen loupina, nangma umpina, kimuna nei theina diuvin, adalhah mun ong jouse Lhagao vin nangin lodim in tin nakoma kataovin ahi. Tuhin eingailu uva, ipau Pathen le athisan manlutah Calvary a ichonsetna uva kona eilhatdoh Pakai Jesu Christa chu loupi jana thilbol theina khohpeh in hung kumkho hen lang. Tunia hiche nu Nemjalam lhan chunga ama ngaina lungdamsa vuilimna kin a hung pahong ho jouse le muntin le gamtina lunglengvai lhalengvai te ho lah a chun, alhagao thenga pana lungmon lhamonna chu tule tonsot in um jingjeng tahen. Amen. Phat chaina tante. Amasapen a kin thempu, aman jong hitobang phat te ho eihung lahpeh jiuvin ama chunga kipa thu kiphongin, hitoh kilhonin kin thempu te tah in dinpi uhen lang, insung mite hon ipi abolpeh nom u ham, pildah tah cha jongle, tahsan peh uving kate. Abana, chulai muna, kanu in mula kona lhadoh Pa Kupsei, umaya lang, achunga thilpha insung mite kabol uve. Abana, tuni nikho a, hiche Lelkho hi, kanao toh kijol jeng, kanao teni ti dong ti thei ahi. Tuni a hiche conduct eilahpeh u, hiche conduct pa, ama jong chunga jong thilpha kabol nom uvin, ama in thilpha, insung mite thilpha kabol nom uve. Genthei chaga te ho, kinepna kanei uva, akhosaga kapan thei uva. Tahsa in doh lang ka upau, ahina toh kalhona. Chun haosapu jong, tuni nikho in, hiche kanu, inu mina, achunga hin thilpha kabol nom uvin, auma le langa hin dinpi. Tutu dinmun a, local chairman iti diu ham, Upa Khaimang, ama jong aban nikho a, avaihot ning le pan la in thil chunga, ama chunga jong insung miten thilpha kabol nom uve, kanu min in. Mi sai u le nao te, ichan khom insung uva, lai insung a haosa te, ka u te insung, in toh kilhonin, tunin anu, ipiu, ama min jal in thilpha kabol nom uvin, ama kalboi hung dingdoh hen lang, insung miten achunga thilpha kabol nom uve, amin jal in. Ngailutna dim ka Pau Pathen, nalungset neichan uvin. Vannoi leiset kachennau, thina, lusun lengvaina, kal lhisona gam, nat hesohna gam, boina lungjinna gam ahi, agiloupa, vaihomna le thilbol theina gam a kacheng uvin. Hijongle Pakai, hiche tobang lah jong hi, na vangam kineppi theina dinga, nachapa changkhat neisun a neina lhatdoh uva, atahsante jousen nangma Tonsot gam kineppi a hinkho mang thei a neikoi nau jal in avel nakom kipah thu kasei nahi. Tunin hiche insunga kanu Pakai kum lhingsel a nangin ahinkho nana hoi a, atol atham, cha le nao, mou le tute ho mu a, tunia leiset hinkho nalha thei tah jeh in, Pakai hichan gei hin puipa Pathen, chujongle ama lungdamsa le nathutep dungjuia kitup tah a boina umlou hel a vuilem thei a neikoi ho hi nang jal bou ahi ti kahet jal uvin nang kathangvah nakoma kipah thu kasei nahi. Pakai Pathen, hiche kin ho jouse kajo toh lhon in, insung miten chatui an sem ho kahin donkhom uvin, hiche ho jong hi adon jouse a dinga, hiche insung ngailutna, tahsa le lhagaova punsahtu ahi a, khat le khat kingailut tona, lunghem puldou te a dinga jong lungmon lhamonna hung hi a, kin le donga kiselel ho jouse a dinga jong Pakai, nangma loupina kiphondohna katahsa kalhagao suhatu hi dinga, kadon ho jong nangin phatthei neiboh peh diu nakoma kataovin ahi. Phat bana nilhah teng jong kimang nalai ding kahiuvin, hiche ho jouse a nalhagao theng in nangin khosung, houbung, gamsung thunoh bau tamtah Pakai nangin nachom khen a kitup tah a hiche lhamonna, kikhopkhomna jong hi namin a chai thei dingin, nalhagao theng kithopina ngaicha nakoma katao nalai nahi. Phat pha kitup tah a neimanchaisah nau chunga namin thangvah a, hiche insung hi navan lungmonna in nangin nachenpi a, lungmon lhamonna napeh ding tin, napanpina hijat in neihuhhing ka Pakai Jesu min in nakoma kathum e. Amen.